LP School sarnung Chiklor ni Chechar et anpin la showroom si lo thanang bomlo HSLC candidate atumapan Choki Hola Higher Secondary School along free coaching ke than ke pangching Borlang Pair Arad upon Mason Kijonalang our side Kipi take a pot Carbiang Law Autonomous Council CEM upon Kachuru. Cardom, Pinigarbi Prime Time Bertalong Penilisami, Mirin Hansepi, Pinibertang Ton Pen, Arjuponic Ta. Nijang Carbiang Long Angkang Lakhai si Duaramla constituency lokedo, Serdihun Langso LP School Pining An. Ningkan thongke brage thom arta nang pleng kai kai apita education department hin pen thangnat kaching thora sayamu deng pon pelang ahok pharukri sirkebra trokner kebra sirkep aningkan kikim kerang pon serdi hun langso LP school non aningkan thongke brage thom arta nang pleng dera phita toklanga sai kama hin pen thangnat kilang chari avelang pu abangki bangso school hem ki theklong pen amatsi klang ponlo bangso school hem ki theklong pen amatsi ningduk meme anpinlo Labangso School Ahem Kitheklo Pen Duar Amla Constituency Along Abangki Quality Education Abangki Kavideji Anpinsi Nang Dokoklo Ahok Duar Amla Constituency Lokedo Serdihun Langso LP School Ahem Abangki Kidamtang Carbiang Law Autonomous Council Along All Round Development Mati Congress Asorkar Atumpen Langpon Thek Thedelo Puwai Phitsatami Non Kedo Bom Parivartan Sabka Sat Sabka Vikas Kicharli Mati BJP Sorkar Atumpen Carbiang Law Autonomous Council Along Ningkan Pho Chari Detpen non an ningkan kep ke chari ponji aphan dambomlo bonta serdihun langso LP school abangki chelardun thek thedalo non amat bangso school along ke thek ponlong atengki school hemalong inghap so awi hemasarnung kawi pendanglok staff room toilet kitun kidang hemla pen paisong mate boundary wall anta awi pinlang lapuson bolote CEM rong hang amithang kaningje ponver alam quality education Carbiang long alo wan unjima EM Prabhat Chandra Taro Ahin Pen Methanga constituency aphan thangnat kachilang kawi ang thega bangki bangso school ahem kiprit thang pensi radatum ko ansi kaching thormapu chini ponlo bangso school ahem along kiddu kisung aputhak thanbang rambe pen ke pachini pona tengki bangso school ahem abangki arvejang tanglo pulote loke thanji kali ke dodi mamatsi avi athema school ahem asarnung ave anchot kali si ahema mata kiru thupo Bangso puthak local MSC mate EM Prabhat Chandra Taro aphan pachini ponlo setame nangle po ku amat ahema bangke nangkele tongte akosi kiru thupo posi thanpon Risra bangki tasi la bangso school nali tumda condition thailong lo nang tumnon nang tuma wangsi media tung wangsi lasi ki than ki sung la lo arvejang tang tum than thakadelo athema sarnung ave lapen ke ahem kiru lo nang tum thaklong lo ahem arlon ta ke rulo lasi komantu ne ke arbege jang laso ardi kon te lang cham del he theng piting ardi dopo laso kiru ante somar pen niliktum ke thanda atumen pen akisung do yani si Lasi bangso hawara long ke charli osomar tumaphan loke charli ahin kangthur ponji aphan pura prabjin pen school ahem nang semar piponasonte misenji pusi thanbang besang ho pen non ke do bom Carbiang Law Autonomous Council Education ahin kilang a EM Richard Tobilapen Carbiang Law Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangaphan Towar Cholangpon Carbiang Law Autonomous Council Kichari Atum Pensadami CEM Kaningjevel Ason Alopeng ki chaklote aseta artli vegji wasonsi alam kaninja tengpen asayam mosetame papleng panasonte halabang so hawar along kido klim somaratu loke charli ahin aphan ali longponji nang lihin pen pisi pachining to nili hin pen lapuhelo education in charge lo research to bi ke hai EM sarpanchini lapuhelo pachini kangtung alam ke alang litum pen ladak labangso school along sedhun langso LP school along wang pen ladak ai school condition ang lang pen te prabjing pen aso ai school hem kapi misen ya pan alang litum kopi ma na pin khadi lasi chong hongding lo ni lia bangke News Desk Report Carbiang Long Live Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo nilip arat
loke charli atum paprang tu nangji pu mathasi banghinia korte atum pen free coaching kapathan ponji aphan pini pen ingpu pi pontang lo sarihuti langtuk ronghang arong amikar velson ronghang atum asopo Vicky ronghang lapen amu Edward ronghang atum amina akhi chinghon hippin pen nilip ari soe jang atum loke charli pa phi olang kidam tang hut metric ang thek ki un aphai ke me par pe pu matha ponsi non ke wang jilang aningkan la an so se ke pasat lang ang thek ki un aphai ke paba ji aphan matha si chiklo jon ni ake joy pen free coaching ingpu pi ponlo bangso free coaching along akinang sot nai nai a subject mathematics la pen science hinia subject pen kapathan ponji aphan asutos rai assumption english a school a teacher aphan Vicky ronghang la pen amu Edward ronghang atum thik pi ponlo lasi karjulong lelang kep ke charli amu mara tum se tami attokano thoi inglong ke do arara tum se tami HSLC matric candidates atum an chokihola higher secondary school along wangra free coaching along our side cho endunra percentage memuchot chepalong dun vekra nilip arong aphan nong jumi wan tha pusi Vicky ronghang la pen amu Edward ronghang atum pen thapon la pen Vicky ronghang pen ki than dekang ki ilitum nilip along riarlo loke thega tum dopik nangla Charlie Hall po ebeng an ingtong kok atum ong muna ke damtang a ubi atum lasi bor isinang puta coaching ki NG atum ke wanga students atum aphan ning parung si than tekang nili bahabar logichar liya to phan ateke non kerangji metric exam ki pija to phan ake joy pen coaching ki pipon pen pini ki cheng pon long lage ningarong pik lo labang so coaching lake nili lapen nili bong adwarong hang bahani chingwai si so coaching ingpu pon lo apen pini ke cheng ani pen same bang phokep so se student che tong pon lo apen ning ke the la han lo dak ke charli au somar atuman ke bangji la HSLC exam a result hut percentage misen nang wan people busi ning the pen bolo tu pon lo e to ma da ki thik pon la ke teacher innovate apen tum maths pen science la subject hini si pathan bon toy chokihola pen sonjit ko karbiang long lai lakha krener keblum bajong MEC constituency ka parlo borlang pher ahawar prek jam arong along karbiang long autonomous council pen kimisen kijun alang mate RCC ringwell ki pithe ka job hadak arara tum pen karbiang long autonomous council CEM Dr Tuliram ronghang aphan akiro ke pajir pon lason si kedam tang pinangar ni pen borlang pher ahawar arara kaningri mate kijun alang misen ka ve jok pinangara kisung chitong nang dolo laso pen mathasi karbiang long autonomous council CEM Dr Tuliram ronghang pen hadaga hawara tatuma phan misen ingthir jira lang ki piji aphan kidam tanga por lamcha ka chipite kanga teng pen rada cyclem bang dancing kram sa phan pin khatsi bang so sai paklem ponlo kapin khada teng pen dancing kram sa ami thanga ma chi thorplotsi do de sang si pin pen langkang sam tok biarong PWD Haridwar Bosti Sipahi Bosti Langphai Disa Sarthi Chinthong Dima Hading Pepe Bosti Tipra Bosti lapen prek jam arong along hum plikep so se RCC ringwell ki hut patang si non rongara ratum kijun alang akisung pen jok loposi pherangke thingno nang pachini dun sorry na pike niri temangke CM Dr Tuliram ronghang snai piklo nang tomarong long ring home kan lo ni ke long dom ene ke hum pli lo he complete complete non ke tang la person la he oh tang lo da pen dak se sok bom lo dak se salom ne kijun lang bang ke la person na tum kisung avilo la person la he oh non da ring nang pilo pen niri te kisung ka vela prang sung lo he sa me non bang ke ring nang pi pen ke kis nili tum sol na kisung la pulo choro de non nang kera thak se nili tum ge bangi tum ta nili tum son thak thak se alang le CM sar panta son thak thak se nili tum chera bum po ba chera ji ku se nili tum ba ni hang lo la son ma CM sar pha alang le pulo dancing क्रम सा फंता लो पानी के लिए बहुत असुविधा था CM सर और डांसिंग करो मैंने हम लोग क्रमशः दिया है तो पानी खा कर हम लोग मैंने आराम मिला है বেলেগ মানুহটো নিজেও বনাই লৈছে কেইটামান কেইটা পাইছে আপোনালোকে এইখন গাঁৱতে ইয়াতে দুখন তিনিখনমান হৈছে তিনিখন পাইছে ন তিনিটাও কমপ্লিট নেকি তিনিটাও কমপ্লিট হৈছে কমপ্লিট ন এতিয়া ভালকৈ খোৱা পানী পাই আছে নেকি পাই আছে News report Longsoda Ringki Karbiang Long Live
Pini mati jong ni phai krep horni Dilai Sports Association pen chepatir piponsi karlitang rongbong ingleng lapen karlitang jiten terang chiki moment pen Dilai pathu aklamalong winter knockout football tournament ke pathu ke pang chengpon labang so tournament along kaddu kawe teran crit rock an chetong ponlo Pini ke pathu ke chengpon amai along DSA dunmai phu bhubon teron pensi mai chari ponlo lapen karlitang atuma phanseta me ka chiki mo padoponlo Kachitong Don Aluhi DSA Founder President Joy Singh Timong Secretary Tuses Warterang DSA Assistant General Secretary Hundor Be Retired Professor Difu Golf College Nobin Terang KSA BRC General Secretary Nobin Rongpi Dilai KSA Head Branch Brojen Hansela Pen Pinangan Ki Thekiring Atum Chitong Dun Pini ke Chengsi ke Pathu ka che phopon ateran laki Taliban FC Lapen Jersong FC yang bongsi Pathu che phopon lo Taliban FC atum ke pathu ke thek sera jog gol phola pen Jersong FC atum gol isi pen Taliban FC atum che pahai ponlo Labangso ke pathu mati jong ni phai thongke prai sia ni ansi angdum kiti pathu pon pedo ponji posi berta ribdun long Dilai pen bijoy dongpi karbiang long lai Tang te pini KAL Prime Time berta ke lapuan si kang ton panik lo. Audio